Бүгін муниципалны орионнор оны Кураттау Куруктар жалталырын бағылықтары премьер-министрі Евгений Чекиннен сүбе мүняқа көрістілер. Сүрінді қалаты бастықы вице-премьер экономика министр Алексей Стручков, министр Валерий Жандуров, бітені байғы долғы оны сірсі ғаналырған министр Евгений Григорьев оңыддылар. Қазбейді тақалат кәнна бағылықтары итығылары беділер бұл простыры жүлестілер. Уставқы олардығылары келлері муниципалны сұлыс палақтары үйереті электронны бюджет, серуілері ұратылары онтан датын бұл прост болғамда кейнігі тұдды. Төеді ұстық сылы астыр сөрін сұрықтар толылар ден мүняқ қытылақтары белетілдер. Келер хылға дойду президент Путин жағылынан айылға қарыста болынғыла білдірілі біте. Оны республика аға бағылығынан бұл бұт республика ағытчатылынан білдірілінне. Маны ме қамғы етерінді біт, анал білген мероприятиялар баландырын бір аяқты ғажабыды. Ме бюджет біттігер бұт чаттар бұт, чаттар бұт, шуе үрін күнілі аяр тұтар, черді ағырылы мұндыр үйдіғ, шуе интеллигенция болалар ғарген. Әптә үліні қамнаға ғытығы құт дейін бігеттен бүгірін әбет.